kuca kany kuca. Mito jo ma gilobowa guye ni nen peko mukene ma wan wakok, ee, latin-ni olak mada, latin-ni pe bedo paco ka nga gini. Nongo en gin me tekwaro ma kipeno iye pe ko. Nongo pe giluko maber. Ee, ineno? Nongo pe giluko maber. Jami ma konyo wan Acholi pe pol, ento wan macalo Acholi kono waneno calo gin ma konye peke. Pingo yam con kit lutino Acholi ma i kare onongo peke? Pien onongo gilubo tekwaro ki kit jami me kwero wa ducu. Ento i kare dano dong war tekwaro dong ngat ma dong aa winyo gin macon ka nga gin ento dok en kare ma dong wan watye ka kok iye dong loyo ni mega ni mega ni mega ni. Nying mukene bene en aye ka ce inen mego gwok nongo tye ka bako doge ma nongo ca okene cam cito makone nywalo latin to oko. Ci en dong kati ki nying mukene bene ni an kit anywal jo ducu nono. Winyo nying mukene calo Nono onyo Nono onyo Ature onyo Ayiko onyo Otokuro. Mano dong nying ma kwaro onongo gineno ni nying acak nying-ngi latinni kene nywalo me anena ature nono. Cal nono. Nying mukene bene gilwongo ni cal. Ineno wa? Nying macalo kumeno nying me bako dog me koko bot jo jok ma malo. Onongo ka winjo bene tye, ocung wek latin obed tye. Nying mukene bene tye nying me ajula. Wan wangeyo i Acholi, ka to oromo in macalo kun lunyodo tamo ni, ah, wan kong watim kwer mo, cik Acholi mo. Acholi gilwongo ni ajula. Kwer mapol timme. Jami mapol timme i kare me kwero ajula. Ma i kine pol kare dano penyo wigi ni, 'Latin-ni kilyelo wiye ci yer wiye mo odong i cwiny wiye pingo?' Neno nongo yer mo odong nongo bene nongo kituco mo canga iye. Neno wa? Ci dano bedo ki lapeny, 'Meno i kit me ajula eno dok bene i kin cam ma kitiyo kwede i kare me kwer ki dong koni yat-te yat mere ma kitiyo kwede me yubo latin-ni kelo nying?' Wan lwongo nying mukene calo opobu onyo apobu. Wan wangeyo yat pobu eni. Wangeyo oryangi onyo laryang. Wangeyo nying mukene calo acugagi onyo ocuga. Mano nying obedo tye. Mano pol kare nying me ajula ma inongo ni lunyodo mo-ni i kare ma gutiyo i kare me kwero ajula ma ka megi ka gin gicako bako doggi. Calo ladwong, wan wangeyo yat odwong, onyo odwong me awac. Man obedo nying ma pol kare kitiyo kwede ka ineno latin meno onongo kiweko wok ki i adwola. Lacuc bene miyo latin-nu bedo tye ineno wac calo oywelo-gi, calo olango-gi, nyo lalango-gi, nyo aywelo-gi. Mano nying mapatpat ma Labolle amiyo macalo labol lwongo kit ma nongo anyuta owoto kwede. Ka gwok dong acito adolo tere, ka wiya pe owil, en aye kit ma in inywalle kwede, ca okene nongo inywalle i kin lutino awobe, iwinyo ni akidi, nyo iwinyo ni ayagi. Ka inywalle i kin awobe, i kin anyira, ibiwinyo nying ni Okeny nyo Kidi. Neno wek nongo dok in latin mo ni inywale i kin jo mapol. Pien ngat mo romo nywalo anyira ki nywalo latin aco. Latin odong nyinge cakke kene dong Kidi nyo Okeny. Ka inywalo awobe ka dong inywalo nyako dok lacen, mano nying ma miyo cakke kene i kom latin en aye Ayagi nyo Akidi. Mano bene tye i kin jami mukene ma cwiny myero gunge ni kelo cako nying mapatpat ma pol kare wan wabedo kwede. Ki dong, nying me jok ma lee winyo walok-ki mito wacito nen waloko lok kom opiyo kelo odongi. Nying man ni owola-ni onyo aol, nying eno nongo bino ka ce nen gwok ngat mo tiko nywalo jok dong jo okene romo goyo rii teretere wang mapol. Ci ajikkine dong weko da ol dong ki nywalo jok dong ba dong jo jok ka ma dong otima kica do. Ci dong iwinyo cako nying ni aol nyo oola. Ah, nying ni alyec nyo olyec. Nongo i kare me nywal me waloko iye. Ka ce inen latin tye ka kati, lutino mukene kwo ka nongo ki cinggi. Mano latin no nying cakke kene ni olyec. Nyo alyec ka ineno latin nyako. Nying macalo ouma-gi nyo auma-gi. Ouma onyo ouma bedo awaco ni nyodo matir ka latin bino aa ki wiye. Ento inongo latin ma obino ma wiye Mano obedo ni gin nying mukene ma cwali gimito eni ki dong opiro. Opiro obedo. Ento kit ma nongo latin onywale kwede, mito waco ni nying me joki kit ma in ikatti kwede pe romo bedo jok man ma nongo dul komi mukene kineno jami mukene tye iye ento kit ma latin odonyo kwede kelo ngo? Nying. Ento calo jok pa omagi-ni pe giromo cako Pe gikwero. Bene pe giromo cako koni okelogi anga okelogi. Pe gicako ento pe gicako. Nying mukene calo opiro gini ka inen latin okateko ki dyere latin ka tye i ic nongo opiro moni nongo oboyo kome me gwoko pii moni wek latin owang iye maber. Ka latin okateko pien pore ni ka dako dong cito ka nywal i caa eni niyec woko Pii ma onongo gwoko en ekateko, ci latin dong kato, ka dong opii mo bimito kato lacen, ento lutino mukene gukateko ki ngo? Opii mere ducu. Mano pira cut ka latin awobi onongo opii, opii romo bedo bene i nying latin nyako. Ineno wa? Ni opii wek. Ma nyuto opii romo bedo latin nyako nyo latin awobi nyo latin nyako. Eneno, eneno, ineno. Ah, mukene ka ce inen ca okene latin okati ma inongo ni okati kicako nying ma kicako ni lawino nyo owino. Nongo latin dong okati pien gin ma kilwongo ni pen, latin dong donyo yaka pen dong kati ki laboto. Laboto en aye lim munu myero wa ilwongo ni placenta. Gin ma ononge ma latin nongo onongo cam iye kare ma onongo tye i ic ci en dong kato lacen ki pen mukene-ni. Ka ce inen latin okati ma pen en eni-ni ma ocito i labotoni, latin okati okene ma odwalle i kom latin atata. Inen latin dong kicako nyero owino nyo lawino. Ineno? Mano kicako nyero lawino nyo owino. Ki bene ka ce inen gwok minne aye obedo tye ma inongo ni en gin orii dok ka kati ma orii ka poto bene en nying ni lawino nyo owino-ni ka pe pien iwinyo wino omako min latin-ni wino oyelo min latin-ni nongo gin ma onongo myero okati en calo lapoto eni-ni orii ka kati tutwal mukene bene cwalo cawa tutwal ma kelo arem tutwal. Nying mukene calo odoc gini nongo latin ma romo lutino ka kati kati kwongo kati ki wiye doc nongo latin dok ngo cako kati ki tyene ka latin nyako dong iwinyo nying ni odoc adoc ka latin nyako ka awobi dong kikelo nying ni odoc meno nongo latin dong okati ki i minne ocako kati ki tyene nying macalo ojara gini meno nying jok ma nongo inongo ni nyig cinge nyo nyig tyene Ci meno tye kin nying mukene ma Acholi gingeyo i kare me nyodo eno. Ka calo Opana Yen nongo latin ma ca okene dul kom me co kacel ki dako nyo nyako tye i kome, nying en onongo kilwongo ni Opani. Bene romo bedo latin laco nyo latin awobi, pokone dong tek pien nongo tye ki dul kome weng. Ineno wa? Ci nying ma dong ribo en, en aye kicako nying ni Okari. Ka dako bene orii ka nywal, dako loko yaka dong po apoka lacen ma onongo pe byeko dong nino me nywal. Ka nyako kicako nying ni Aloo. Aloo. Nongo bene dano dong oloko mapol. Cawkene in laloo. In latin ma obino lacen-ne no. Ka latin awobi kicako nying ni okanne. Mono eni ka wawaco lok i wi kinywal gwoko nyo moni ma nongo iri ki gamo ii ka dong woto ki nywal i mwaka mo ma lacen kenye moni man ma nongo in gwok igamo ci latin ori ariya i ic. Aa, ka ce inen in macalo nyako nyo dako mukene bene inywal gire, ci dok latin mukene-ni dok ca mukene cwinyi dong bino dok onong latin mukene, ca mukene nongo iyo mwaka abiro nyo apar naka dong obedo woko mot. Ento nyingo dong donyo ki kenyo-ni. Nyo bene ka ce wun wubino kacel ma dong wutye ka mito latin ma nyodo mo keken pud peke, ci dako dong obedo ata naka dong bene dong dano dong oyelo cingi woko, nongo oyelle ki yo ducu. Ci dok ma dong pe oyobbe ci latin-ni mere oyeco bino atura. En nying ma kite nongo dong ngo? Bino. Ineno wa? Ento eni nongo waketo ni cakke tutwalle ka ineno gwoko nyo laco gin dako-ni gugak kacel. Pien jo mukene angeyo i kin nino ma mere dwong mere ata mutimme ento inongo ni nongo mogo cawa kene pien ni dako gwoko nyo kok special. Nongo dako cito ka ma pat. Eno kit ma ityeko kwede ni, ka dako gire pe tye ka kemme ki ngo? Ki laco. Mano peko ma obedo kwede. Ki dong bene ka oa ki bot ma pe onywal, ci cito mukene dok bot laco mukene ci onywal ma onongo ki bot oryo nying ca nongo pe giromo cakone kulu gwok nongo peko ki bota. Ki nying macalo larune gini, kit ma in ipenyo kwede i tyeko nyo orune, nongo latin orye woko i ic me awac makato gweta mungwen ma wan macalo Acholi wangeyo-ni. Ineno wa? Ee, laruni nyo oruni. Ki dong nying mukene acel ma wiya owil iye aye Okot nyo Akot. Latin ka inen kinywalo, Pene eni ni nongo pene eni ni kere calo maraya nongo bedo ni ryega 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 kere atika atika latin ni nongo actually ki miyo nying ma ni okot nyo akot. Kere ni nongo ka i but acholi mukene ki wai ryeny Ryeny ene nongo nongo ryeny. Eh ah. Nying mukene ma gwok wiya pe romo wil kwede ni nying mukene ma dong kicako mukene ni Agec, nyo ni Yenopolo, nyo ni Oyakgi, Ayakgi, Oyakgi, Ocayagi, Oryemagi, Komagecgi, Olwenygi, Opiragi, Ocayagi. Meno bene nying ni Agec ma ngat mo cako mere i kare ma nongo nyokke oromo ki ngo? Nyo me geco ngat moni. Ki dong nying mukene ni nying moi. Nying moi eni-ni, nying ma dong tye mere i kom nying ma dong kimiyo boti. Ma kadi ma kicako nyingi Laruni, kor en Ocaya, kor anga kor anga-ni, nying eni in inongo i kare me lweny. Nongo ilwenyo ki merok nyo lee mager nyo ineko lee mager. Nying moi dong bino ma in iwinyo nying mukene calo rena moi-gi pien ka in ineko merok ka ineko omeri pe kikweri pe kikweri ki wat ma ka megi nyo kaka ma ka megi nyo kaka ma yam bene ludito pe lwenyo kwedgi in icito iromo kwedgi in onongo gin marac. Ineno wa? Ma enongo kit me Acholi ki moyo kom amoya ma lutinowa ma ca okene waniang ni gudwogo paco. Eh, meno bene wacce ni ginoke. Lutino ma gudwogo paco eni ma gurio ca okene i Central Africa. Lutino eni onongo pe kikwerogi ca okene ka guwaco ni gin giromo ki ngo ki ca okene luwotgi. Meno lutino Me acel, ka gubino, kijologi ki paco ki kwer me tok gweno, ginyono tok gweno ka gidonyo gang. Ki yo ngeye bene, jami ma timme en aye ca mukene nongo oromo ki ki jami mukene maraco. Ca mukene kimiyogi me nek. Meno wek lek pe oyelgi, kimoyo komgi. goyo kome. Ka ma ocito ma onongo otenyo dako gang, ka odwogo woko onongo minne mo onongo tye ka cuko ot-ti, tum bedo i kin dako eni onongo ki ominne ca. Ka dong nino dong bedo nino me agikki ma dano cano me acar dong weko ot ka dong en dong donyo i ot. Lokke ni ka obino ma onongo minne mo tye ka cuko i ot, pien nongo gitamo ni ca okene onongo dong peke, onyo bene culigi wa ni nye in icuk ot omero, omero eni ocito wek paco gubed tye. En nongo pe gineno calo gin marac. Nongo pud pe leko. Nongo pe leko. Dong bene ka inen dong kitongo kingi ki dako eni dong kitongo kingi ki ywere moni, kede ominne eni ca mo dong to, en dong pe bino leko leko. Pien nongo tong en dong oketo ngone i kin jo. Dok ka dong gin nino mo dok otemo me palle ma itongo kingi ni, to dong bedo i kingi cut. Ee, mano wangak mere manok. An pe. Ka dong watuco dong en aye meg ma watye ka nywakone-ni. En aye inongo nying ni renga mo eni, nongo ca okene ineko me rok makwar, renga mo i, tala mo i, nongo ngat me rok nyo lawoti ma wupyemo wun keken-ni ka itek ki bin, en bene waci ka itek ki bin, ci wukatti woko ni tala. Ka in ineko en nongo kare ma gikweri nying me tala mo eni dong bedo tye. Ineno wai? Laworo mo tye wa kubbe ki en ki Elayo. Wan wongo me luraa mo eni. Mito en dong ocamo nying mo ene agene bene peya okwero. Ento nongo angeyo ni kite me kwo dong tye. Ineno wai? Raa dong tye. Onyo bene kite nongo ca okene en olako ki bot kware mo ma ca okene ocito ko kware ca ca okene oneko me roke raa onyo lee mager en ento nying mo eni bene in iromo lako ne koni lee bene waco ni nying kwaro bene in ilako ki kit ango kwaro onongo kilwongo en kede dako kono nyinge kome wa nying mo eni bene onongo kilwongi kede ineno wa nginya moegi bal moegi muko moegi maka moegi pien ka in imako ka in imako me rok ci dong dano myero oneno in ma imako ni nyo in ma ineno ikwongo neno ni in aye ngo ki kweri in icamo nying mo pe ngat pe ngat ma dong oneko in onongo nwo celo pe dong calo yono moegi ki nying mukene mano en aye jami mukene ma pigi tego ma abedo ka ketone calo en nying me gum bene i kare me lweny ka in ibedo dako ma lagum i kom kome gum lagum kom ma ca okene kato ki jami mading tutwal onyo ineko me rok gum in inying ni lenga mo i ngat ma lalenga ngat ma lagum kom nying macalo akero leng akero leng nongo ca okene kare macon gilwenyo ki tong onyo ka i kare kadi ka gilwenyo ki muduku in ibedo lagum kom ma ca okene muduku ne bene peke Lalok ki ca okene itemme me neko in ci iwere naka imako en muduku meno aye ikwanyo ineko en kwede nyo tonge ni icuko ki en ineko en tonge ni dok oneko en mano gilwongo nying mo ma in ibinongo ikwere kwede akero leng ineno wa mano tye kin tyen lok mukene ma watamo ni nino madit wanywaki ki dong nying mukene calo nying larem. Onongo ka ngat ma obedo i jami maber nyo pe obedo maber nongo ikwede ka ngat ni mar romo bedo tye paka wa in iketo nying me nipo nying larema ni obed tye ki dong nying ma dano laro alara ngat mo ni romo kelo cabun bot niya ngat man bene bino bolo nyiye nyinge dong moko ento nying ma gitiyo kwede ci man en aye kono gin ma watamo ni wanywako i nino matin ki jo ma ca okene nyogowa gimarowa ka bene nongo lapenyi mo tye nyo imito niang gin mo angeyo ni kit ma nyonyo timo kwede tye ci an anongo lokke ki boti ni pe itamo bedo kit-ti. Pwoc tutwal. An apwoyo tutwal. Pwoc tutwal. An apwoyo matek. Apwoyo. Ento nongo. Eyo, ber tutwal lutua kit ma winyo latit Rwot owaco kwede. Kit me timone tye, in icoyo lapeny ma megi ka kenyo, ico tam ma megi wek nongo wan wange ngo ma in imito ni iniang i nino ma lacen, pien wan ki Rwot pol kare wabedo piny ci en kit ma ineno ni en pwonyo kaka. Dong ka pud pe i subscribing channel ma megwa, Tim ber i subscribing ki dong mar ticwa cing moni ca ma nongo kicoyo iye ni like ki leb muno in bene diyo ka kenyo wek bene ocwak kor tic ma megwa. In iromo bene diyo ka ka ma kicoyo ni join me ci icito inongo leb mukene tye ka kunu ma dong in ineno mene ma in iromo tic kwede. Dong eno ni lutuwa nongo yo acel ma in bene itye ka konyowa kwede wek nongo wan wakel ki lok botwu calo kodi matin-ni. Dong wan opwoyo tutwal paka doki wa i nino ma lacen, an apwoyo Rwot omedwu gum.